Ils se retrouvaient dans l'ombre des branches, là où les rayons du jour hésitaient à entrer. Afala et Elichi. Deux âmes que tout séparait, sauf le silence qui les unissait. Il n'y avait pas de serment, ni de chant d'amour. Seulement des gestes, des regards qui parlaient pour eux, des mains qui se frôlaient, des offrandes posées sur l'autel de la terre. Sous l'arbre ancien, ils gravaient des symboles, des prières muettes dans l'écorce vivante. Et l'arbre, sentinelle de leurs secrets, les enveloppait de son ombre bienveillante. Mais les anciens du village voyaient, et ce qu'ils virent leur glaça le sang. Un amour qui défiait les lois, un lien né en dehors des coutumes. Ils lurent les signes dans les nuages, écoutèrent le sol trembler sous leurs pieds. Et ce qu'ils entendirent, ce que l'arbre leur confia peut-être, leur fit peur. Alors, en silence, ils décidèrent. Une nuit, ils agiraient, et rien ne serait plus jamais pareil. La nuit tomba, lourde, étouffante, sans lune. Les pas des hommes ne faisèrent pas de bruit, leurs visages étaient masqués par l'ombre, mais leur intention résonnait dans l'air comme une lame qu'on aiguise. Elichi fut arrachée à l'arbre, au sol, à elle. Afala courut, mais le cri qu'elle poussa resta prisonnier de sa gorge. Elle tomba à genoux. Ses mains grattèrent la terre, mais la terre ne rendit pas ce qu'on lui avait pris. Au matin, elle revint s'asseoir au pied de l'arbre. Chaque jour, chaque nuit, et l'arbre, autrefois silencieux, commença à murmurer. Des sons graves, comme des soupirs, montèrent de ses racines. Certains disaient que l'arbre pleurait, d'autres qu'il parlait avec la voix d'Elichi. Mais Afala, elle, savait, ce n'était pas la fin. Quand on l'aperçut pour la dernière fois, elle était vêtue de blanc. Elle marchait lentement, comme portée par un appel invisible. Les oiseaux cessèrent de chanter, même le vent s'inclina. Elle s'assit contre l'arbre, ferma les yeux, et posa sa main sur l'écorce. Un long soupir quitta son corps, comme une feuille que le vent emporte. Puis le silence revint. Mais ce n'était plus le même silence. Au village, les enfants virent les fleurs éclore soudainement dans la nuit. Des pétales dorés, lumineux, tombant du ciel. On dit que l'arbre fleurit pour la première fois ce jour-là, et que depuis, il ne cessa jamais de fleurir pour ceux qui aiment en silence. Aujourd'hui encore, lorsque la lune se cache derrière les nuages et que le vent souffle sans direction, ceux qui approchent de l'arbre ancien entendent des voix, un chuchotement, un rire discret, un murmure qui semble danser dans les branches. Afala, Elichi, deux noms portés par le vent, deux âmes qui se sont unies au-delà des coutumes, au-delà du temps. Ils vivent là, dans la sève, dans les feuilles, dans les murmures. Et l'arbre, éternel gardien des amours impossibles, veille encore.